Cześć, dzisiaj chyba środa, czwarte to jeszcze nie. I teraz taka bardzo szybka aktualizacja, bo idę zaraz do ryb. Kotu żarcie trzeba dać. Tu pod pachą dokumentacja oglądowa. 3 lipiec dzisiaj. Dobra, czekajcie, tutaj damy w michę. Śruba. Masz tu. Nie stój to. Dobra. I dzisiaj tak. Gdzie to? To. Tu są te główne bloczki. Tutaj tak. Takie poglądowe sobie rysunki widzicie. Jeszcze zdjęcia podrukowałem, bo jadę za chwilę po tego mojego znajomego spawacza starego. I co? No jemu to łatwiej tak na tym rysunku pokazać, chociaż wie o co chodzi, bo już tutaj o tym rozmawialiśmy, oglądał, ale takie coś będziemy robić, tego Lenhofa będziemy przecinać na pół i po prostu musimy zrobić taki tutaj kiwaczek na środku. Siłownik jeden mam, bo tutaj to z przodu to jest duże, już nie pamiętam jakie tutaj te szybko złączę, ale to tam do dużych koparek, takie z 2 siłownikami. A my będziemy robić z jednym siłownikiem, siłownik tak samo jak tutaj mocowany, coś takiego będzie. No i tu już tak przyszłościowo, bo najpierw muszę mieć najpierw muszę mieć zrobiony ten tilt, czy nie wiem tam kiwaczek, jak to po polsku powiedzieć, a później będziemy robić, czy może sam zrobię takie kciuka do łyżki. Tu sobie amuleta wydrukowałem. Amulet to taki, wiecie, no tu bardzo taki strategiczny element to jest tutaj ten promień wycięty, żeby tu było miejsce na łyżkę, jak będzie się składać. I tak samo to wszystko u mnie będzie. Aha, ja mam już to rozebrane. Na głównym stworzniu blachy tą spod spodu chyba 25 wezmę na te boczne uszy, na płyty też, chociaż na dworze mam chyba jeszcze 20, też taki kawałek muszę zobaczyć i tego. I co więcej? No i później dopiero tutaj będę robić tą hydraulikę też, jak już będę miał wszystko do kupy pospinane, bo to wiecie, tak na oko celować z wężami, z długościami, jakieś uchwyty czy coś, to nie ma sensu, to zostawiłem to i będzie później robione. Prawdopodobnie nie będę nagrywać, albo tak może z doskoku coś tam, jakieś przebitki będę wstawiać, bo pan Tomek to tak nie za bardzo medialny, że to, no zapytam, może pozwoli swoją pracę nagrywać. Dobra, idę do ryb, bo to jeszcze dobra, w 7:30 to jeszcze do ryb i później po niego pojadę. O, i tu jest ten siłownik. Ten siłownik też już chyba w zeszłym roku kupiłem z takimi tutaj mocowaniami uszy na dole. Stworzeń jest tutaj w jabłko wstawiony. Na bok wszystko będzie trzeba zobaczyć, pod jakim skosem go robić. Znaczy chciałbym tak to zrobić, żeby to było w obrysie 400, czyli 40 cm, tak jak tą najwęższą łyżkę mam, a nie, że czasem przyjdzie mi jakiś wykop pod rurę, kopać czy kabel, no to albo próć ściągać, szybko złączę, albo łyżka wejdzie, a siłownik będzie, wiecie,
po ścianie wykopu próć, bo to jak za bardzo nas kosą będzie stać. Dobra, idę sobie do ryb. Na razie. Obroty mam 112, a posób to tam nie znam się na tym. Jakiś taki. Ale podejrzewam, że obroty by można większe zrobić, bo to muszę tutaj wyrównać trochę. Tam trochę hałasuje. Ale kto to wymyślił te frezarki, to ja nie wiem, ile tych wiórów tutaj się sypie. Pozastawiałem tutaj blachę, ale tu aż o, pod moje nogi. No i w tą stronę tak samo, tutaj tą kurtkę spawalniczą zarzuciłem. No z tym to i tak za niskie są te tutaj ekrany. Blachę postawiłem. Drugi przejazd jadę, teraz już łapię dwie blachy. Końcówka, ostatni przejazd teraz robię. No trochę chyba wpalnik dałem tutaj. Chyba za ostro tutaj z parametrami. Zaraz wam pokażę. Może to tak ma być, ale glans wyszedł ładny. Tylko że tu na koniec to widzicie, jakie fioletowe kurde grzało, że ogień w szopie. Elegancko. Dobra. No teraz te boki będę musiał ustawić i to co po palniku było, bo to na 2 razy trzeba było jechać, bo to tam bez szablonu, taki tutaj mieliśmy ten dekielek przyspawany stalowy podwózek, tylko żeby był ślisko, ale najpierw trzeba było promień tutaj palić, a później tutaj te skosy, że tak, to zobaczymy, czekajcie, termometr, ile to tu stopni ma. Obroty zwiększyłem, posuw taki sam został.
Obroty zaraz wam powiem, muszę zobaczyć, bo nie pamiętam ile. Wtedy było 112 obrotów. To działa termometr. A gdzie to tu kurde nie świeci? O, pewnie zaświniony, bo to 33 stopnie pokazuje. No ja tu w rękę czuję, że to od tego bije temperatura. To coś ten termometr chyba, o 110, 100. A to patrzcie, dziwne, od góry nie pokazuje, się odbija tak, a tutaj mamy ponad 100 stopni z boku. Dobra, i co ja mówiłem? Obroty, już wam mówię. Obroty, teraz mamy 224 obrotów na minutę, wrzeciono na ten sposób, no nie wiem, no kurczę, tu mam tak, tu mam na A i tu mam 355, 56 albo 18 i to mam na C tą dźwignię. Zaraz tutaj w tej tabelce, tu się nie uklęknę w te wióry teraz, liczyć, że tutaj jest C. No i teraz co tutaj, gdzie tu jakieś A, aha, na A, dobra, to na A chyba te wolniejsze będą, nie wiem, bo to jeszcze podłużny, poprzeczny, góra dół. Aha, czyli tu z tego by trzeba patrzeć. Czort znaje, nie wiem, nie ogarniam tego. Mam to w deterce, jest to tam napisane, co to ten. No i też tu sobie w międzyczasie oleju dolałem do baniaczka, bo to wiecie, korbką trzeba kręcić. Niby tam 10 obrotów co 8 godzin chyba, ale ja tu pewnie się tutaj zasapię od tego kręcenia, ale nigdzie nie kapie mi, nie wiem, albo pompka taka zębata to sama zaciągnie. Dobra, na razie się rozłączę, niech to sobie postygnie trochę, idę do ryb zobaczyć i jakoś to na bok teraz muszę położyć i te boki przelecieć. To na razie. A, znowu coś tutaj się wcisnęło, nie to na... Znaczy dobra, już wiem co wcisnąłem. Teraz będzie koniec. Słuchajcie, aktualizacja taka mała, bo to człowiek taki beznadziejnie głupi, że już bardziej się chyba nie da. No, płytki umęczyłem, nie mam takich płytek, bo to są
3, 4, pięciokątne jakieś. Ale zobaczę je, popróbuję przemienić. I teraz zobaczcie na to. Mówiłem 112 tam czy 140 obrotów, później sobie zrobiłem jakoś tak. Ale to jest na A zakresie, a na B zakresie mamy 710. Kto by pomyślał, że tutaj jeszcze taka dźwignia jest. No. 710 obroty były i jeszcze podkręciłem je na wyżej, co mi tak zaczęło tam to się kolorować. Raz stanęła maszyna, znaczy 2 razy mi stanęła, później jeszcze drugi raz się chyba nagrało, bo kamera wtedy była włączona. No i teraz mamy nie 112, tylko 710 obroty. Zaraz wam tutaj to puszczę. Ja pierdzielę to. Chodzi tak jak chodziło. A zmienię na ten A zakres. Nie wiem, czy to zazębiło. A, grzyba mam zbitego. Albo, no dobra. Nie chcę za tego gołą ręką za tą głowicę łapać, bo no, buczy hamulec, tak czy co. A teraz mamy te małe obroty. Jest różnica. To ja nie wiem, naprawdę, kurde, jak ja tutaj na to patrzyłem. Przecież ja jeszcze tu miałem, muszę zobaczyć, nie wiem, czy to tam akurat nagrywałem, jak sobie tak szybciej to jechałem. To albo na 900 miałem. Myślałem, że to 140. No 180 to chyba nie, bo by było 1120, to już kurde. Nie. No dobra, idę do ryb. Od tego trochę tutaj muszę odsapnąć, no bo widzicie, jakie to się kolorowe tutaj zrobiło. Ten ostatni, czy tam 1 czy 2 przejazdy. Bo to jest dolna płaszczyzna tutaj, ta półka. Zobaczę, nie wiem, jak te płytki tutaj się wyciąga. No na dole tutaj jest tylko jakiś taki, piorun wie, jak to tu idzie. Taki kołek, to nie jest śrubka. U góry tylko jest, ale to gorąco tu. Dobra, niech stygnie. Może jak wykręcę, to się jakoś tu luzuje. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, na razie. Teraz tak. Obroty mam 355. Tutaj mam na B. Tutaj mam 355. Posób. Posób to mam tak, to mówię, ja tego posuwu tutaj nie ogarniam. Nie wiem co, gdzie, jak. I 2 mm. 2 mm na grubość biorę na raz. Zupełnie inaczej, maszyna się nie męczy. Podejrzewam, żeby to szybciej można puścić. Ale też taki ogień z tego nie leci, kurde, jak przedtem, że to. Zobaczę następny przejazd, bo tu mam, no nie wiem ile tutaj mam. 280, 45 i 14. Tutaj mam na C, a tutaj mamy C. C to jest gdzieś tu. I ten z poprzek to chyba 14 jest, ale co to, milimetrów na jeden obrót tego? To nie. Chyba. Nie wiem. Nie potrafię tego rozgryźć. Przedtem to
jeszcze obróciłem. Na szczęście jest jeszcze jakie obrócić. Część jest takich, że z jednej strony, a część jest taki, że chyba można obrócić, bo ona taka z jednej i z drugiej strony równa. Pięciokątne są płytki na środku z otworkiem, no ale nic tam żadnego oznaczenia nie znalazłem, więc muszę patrzeć jeszcze płytek sobie zamówić. Dobra, niech się kręci tak. Nie ma gdzie tutaj ze statywem się pod tego bliżej podsunąć. Na magnesu nie chcę zakładać i gdzieś na maszynę przypinać kamerę, bo to... Ła, ale mi się tu kurde, ale smali. Nie dość, że się wbił, to jeszcze gorąco. Kurczę, od razu. Też temu, przedtem, te 2 razy co mi się maszyna zatrzymała, to chyba termik wywalił, bo no chyba, że tam co innego jest. Albo jakieś sprzęgło, no sprzęgło przeciążeniowe jest chyba od posuwów, ale to nie na tej zasadzie działa, bo i silnik od posuwów stanął i tam ten główny napędowy, co wrzeciono się kręci w jednym momencie, tak jakbym grzyba zbił. A odjechałem tylko ze stołem na dół od materiału. Grzyba wcisnąłem, znaczy grzyba to odruchowo wcisnąłem, no ale to już maszyna stanęła. Ale wyciągnąłem ten grzybek bezpieczeństwa i wystartowałem i normalnie dalej idzie, bo już tak nie wiem co tam. Dobra. Ja tutaj mam takie to stanowisko fryzera sobie zrobiłem. O, nogi tutaj na barierkę od tego. Od spawarki, a tam mi się frezuje i tutaj tak jak siedzę, no to jestem poza zasięgiem wióru. No dobra, bez szkoda tego prądu w kamerze na takie pierdoły. Stanę trochę dalej, żeby było lepiej słychać. Teraz jeszcze pytanie takie mam. Wystarczy dojechać do końca detalu tą powierzchnią, co tutaj skrawa, od tej strony tutaj lewej, czy trzeba cały detal przejechać, aż tutaj ta część prawa głowicy wyjdzie, że wiecie, detal aż przejedzie tutaj, o, tu się skończy detal za ten, no bo teraz już nie skrobię. I ja to cofam tak jak teraz. I żeby było śmieszniej, no to cofam na szybkim posuwie. Zawsze coś tam skrobne w drugą stronę i wtedy ta powierzchnia też taka jest trochę do kitu, ale dobra. Tak wyszło nasze to po cofaniu, ale jak pojadę w prawo, to zobaczycie jak ładnie teraz, dużo lepsza ta powierzchnia, nie drży tak, chociaż to trudno, żeby to drżało. Ale dobra, weźmiemy też 2 mm, tylko czekajcie, żeby się nie walił w coś. 1, 2 albo 3, nie, tam nie ma co tak łakomo jechać. Dobra, trochę ręką podjadę. Jedziemy na posuwie. Nawet się lampa tutaj przy tym nie trzęsie, czy ta osłona. No wibracje zawsze będą, ale to nie jakieś takie, żeby tu
maszyna mi po warsztacie jeździła. Trochę podniosłem sobie te biurki. Najwięcej to tam z blachy się sypie. Dobra, niech chodzi tak. I co? I dojadę do końca, to opuszczę, żeby po tym nie cofać. Zobaczymy, jaka to powierzchnia będzie, bo już niżej nie będę jechać chyba, bo to ile bym musiał jechać, żeby to tutaj do równego zrobić. To tam i takich na to patrzeć nie będzie. I tak to wyszło, że o, tu jest takie zadarte. To tu w tym miejscu stanęło znowu. Ten termik wywala i on wywala, jak posuw jest włączony, że cała maszyna staje i posuw, i tutaj wrzeciono. A tu odtąd dotąd to już jechałem ręką. Mówię, co to takie namagnesowane, a to chyba śrubokręt trochę się tego. No i wystarczy, bo to za dużo bym musiał zbierać, żeby to tam, wiecie, ładnie to ma działać, a nie wyglądać. Tutaj później to sobie tarczą zrobię. Jakby ktoś akurat potrzebował tarczę kupić do szlifowania. Tyrolit, jakaś bazowa. To akurat austriackie są. To takie, wiecie, te bajabongo tęczowe. Ale ona jest taka, nie wiem, czy to będzie widać, brązowe, jest bardzo grube i bardzo agresywne ziarno, a później te czarne to jest takie drobniejsze, że jakieś takie po paleniu czy detale na grubo, to moment będziesz ten, gorące jest. Dobra, tyle w tego, obracam to i co, i jadę drugi bok. Tak patrzę, może jak to mi wejdzie w imadło, to może to, bo to jest tak poszlifowane tym, abym to zjechał do równego też, żeby to te stare spawy tutaj nie przeszkadzały. Pomyślę, obejrzę to jeszcze. Imadło to musiałem to duże wziąć, takie największe moje z tego, z wiertarki tam, o, tam stoi ta promieniowa, 80 kg. Kurde, tutaj stół na dół całkiem zjechałem i całkiem tutaj w tą stronę, ale we dwóch to, tak żeby tutaj czegoś nie uderzyć, nie połamać, to jest tego. A do mnie jedzie imadło, sobie kupiłem takie, nawet nie wiem jakie, i sprzedawca też za bardzo nie wiedział, mówi, że to ręką się dokręca, takie pokrętło ma ten, mówi, imbus można wsadzić w środek. Tu są jakieś takie otwory i kołek taki, że to jeździ, tak wiecie, duży zakres. Chciałem inne jakieś takie sobie Chińczyka kupić, ale to taniej pewnie to wyjdzie. Nie wiem jeszcze, co to za firma. Dzisiaj wysłane na palecie. Dzisiaj czwartek, nie? Nie, środa. A, to może do piątku dojdzie. Dobra, będziemy myśleć. A to mówię, to na drugą stronę tutaj obmiotę sobie z imadła trochę i jadę drugi bok. A ten promień to trochę zrobię tarczą, tą 230, bo to też takie parchate i tak wystarczy.
to już zrobione te uszy. Cześć w ogóle, dzisiaj tak, 4 jest 4 lipiec, godzina 5:15. Kota nakarmić trzeba. I dzisiaj chcę tutaj tą kasetę od zamka wstawić na frezarkę. No i zjechać tutaj te 2 garby, co tutaj po spawaniu zostało, bo to było rozcinane. Ale dobra, trochę sobie tutaj i madło w sumie czyste, muszę wysprzątać. Wysprzątam i madło i zobaczę, czy szczęki rozewrę na tyle, co to jest szerokie, ale podejrzewam, że nie, bo to powyżej 200 tutaj będzie 221 albo 222,5 to jest szerokie. A jak nie, no to od spodu spawam, wiecie, taki klocek, gdzie ja te klocki tutaj mam moje ukochane. O, tylko sobie tam wezmę jakiś od spodu. Takie coś przyspawam i za to szczękami złapię. I tak to będzie wyglądać. Dobra, kota nakarmię i się biorę tutaj za ten. Chyba ostatni przejazd będzie z tej strony. Pół milimetra wziąłem. Będzie brakować chyba tego przejazdu. Może podejrzewam. Śrubę odkręcę i tu się w ten rowek albo w ten rowek wstawię z imadłem i mam nadzieję, że to mi tutaj gdzieś nie spadnie ze stołu. Dobra, posprzątam trochę i te wióry. No i będziemy jechać dalej. Tak przestawiając to imadło tutaj z tego rowka na środkowy rowek, to się zastanawiałem, czy są takie w ogóle operacje frezarskie, że w trakcie pracy i z zamocowanym detalem całe imadło się na stole przestawia. Bo w poradniku frezera to piszą, że ustawić, sprawdzić, czy zakres roboczy będzie w każdej osi. No, a u mnie nie był w każdej osi i trzeba było imadło przestawić. Więc tak chyba trochę prekursorem takim będę. Ale wiecie, no to kurde, kawał zwykłego aizola to nie jest jakieś ten, że co tu mam się z tym. I tak mówię, bez czujnika na oko ustawiłem, a co to wyszło? No tutaj kurde kawałeczek pojechałem, no może te pół milimetra, co ten, tak jest na równo. Tutaj widzicie, jest jeszcze trochę spawu zostało. Tutaj jest, nie wiem czemu pod koniec, aha, może drżeć, bo to jest tu gdzieś zamocowane, tu już te ogony za bardzo wystają za daleko. No ale jadę dalej, dobra. To się tutaj ustawię i może jeszcze ponagrywam, nie wiem jak tutaj, co tu teraz jest, nie wiem co tutaj jest, a dobra, koniec karty, zaraz tam parę minut, nie, paręnaście może zostało do nagrywania, to nie ma miejsca na karcie, to chyba z tego zrobię jeden odcinek, a resztę później drugi odcinek, może jeszcze dzisiaj też jadę po spawacza i będziemy myśleć co to dalej. Dzisiaj nam zostaną te 4 uszy, bo mamy te grube. Grube będą tutaj do tego wspawane. O, te z 50 blachy, a tutaj będą wspawane, bo tu nie mogę tej 50 wspawać, bo tutaj jest kaseta na te śrubki mocowana.
znaczy przez te otwory śruby idą, że tu będzie trzeba dać jedną blachę, drugą blachę i tutaj też jedną, drugą, a między też wtedy przyjdzie nam ta 50 z tamtego detalu. Tak patrzę, aha, bo tu tabliczka była, mówię, co tutaj takie otworki, a to od nitów są. Dobra, jadę, bo szkoda czasu. Teraz to ubywało pracy, ale tak. Tu przestawiłem tą dźwignię na D.
tą dźwignię na B i tu nie wiem, tu mam chyba ten posuw teraz 90, bo to chyba w tej pierwszej z lewej, trudno mi to powiedzieć, no ale zabieliłem całe, wiecie, tak żeby na ten do spawania równiutko było, do trasowania i tego na niebiesko niech ostygnie, przemaluję sobie to, żeby do trasowania było, można kreski robić. Dobra, wszystko. Idę do chałupy. Pada deszcz chyba. Kamerę i tak muszę zabrać, bo ona już i bez prądu. No i tutaj patrzę, mało na kamerze już miejsca. Dobra, na razie.